Ajawui khamataiya paobing. Ukhrul eina Imphal li catering service mikhavai TR Food Caterers officially launch sāhaira. 43 Phungyar AC BJP intending candidate Hopingson A Shimray official campaign ayar Ramrei eina Lamlai Khunaoli vāshunghaira. Thaiso full form pāshokluwui khare literary meet aja haophokida leidalei. Literary meet chi aja ngathor pung 10li Ilong Shimhungpungli kazipra. Leikhayā ngathor, The Tangkhul Express News Chungsangla Jajo ina pāmidalei. Ajawui pao maisa eina nganāngarumsa. Ukhrul eina Imphal li catering service mikhavai TR Themreiyo eina Reisangpi ani Pregahar Food Caterers officially launch sāhaira. TTA Hall Hamleikhong, Ukhrulli aya launch sākahai TR Food Caterers hina Ukhrul eina Imphal li mathāmeikap kaji kashak kazā ngarānmi ngasak khavai sāra kaji ningrin eina semkahaina jiya. TR Food Caterers wui akhava Themreiyo City na hānga, hi sāra kaji kasāngkha machuk kahaina kha mimao alungli kapan leihaowa. TR Food Caterers na ranyei kazip ngatateidali service mira kala best quality kashak kazā ngarānmi khavai sāra kaji hi hāngda yaruiwui leikashi hi katom khami samphangra kaji chihānda leida phongshoka. TR kaji hi Themreiyo eina Reisangpi ani khaniwui aming eina semkakhuina. Bangalore li zingkum 15 kāda food catering li experience samphangda ani khani 2020 kum hivak aniwui ot haophok khavai ungkahaina jiya. TR Food Caterers launch kasā ranyei chili Bumrei Baptist Church wui Pastor Reverend Joshua Zimik na sokhami pomiya. Tangkhul artist Theithei Luithui eina Sochapem Kasomhungna ranyei chili laa sāmiya. 43 Phungyar AC BJP intending candidate Hopingson A Shimray wui official election campaign zatda achahon Nongdam, Risophung, Ngarumphung kala ayar Ramrei eina Lamlai Khunaoli vāshunghaira. Awui campaign chi achahon Laho Leingangchingwui eina haophok kahaina. Ithumwui apam reisang haksang khavai kasāli ithumna sharuk khuiphalungra kaji hi hāngda iwui kala awuida mi makhaila saikorawui vang phāki kaji politics ngareo phalungra kaji hi Hopingson A Shimray wui campaign chili hāngsanga. Kharing kharak mathāmei kala lansinli ngarinmei khavai apong phāda agroforestry orchard farm kasā hina ahanglui jhum cultivation li chihoshapra kala tourism hi mathālāk eina singkapaiya kajila ana hāngsanga. Thaiso full form pāshokluwui khare literary meet aja haophokida leidalei. Literary meet chi aja ngathor pung 10li Ilong Shimhungpungli kazipra. Chili phonda Thaisowui office la tharkat kāra. Ranyei chili JNIMS wui Assistant Professor Dr. Sorengam na masowa sāmira jiya. Thaisowui literary meet chili apong ngatateida ngahān ngayei khuikāra. Debate, quiz, extempore speech, painting, spelling bee kala lungchān laa ngahānkida leiya. Ngahān ngayei hi akhama eina tangda sāki kajina. Result eina sāmanla akhama mishokra jiya. India ngaleili COVID mimao ngak khavai COVID-19 restrictions kahai chi November ngaphei kachāng eina tangda kaseisang haira. Ministry of Home Affairs na chiza khami athishurda kazāt hi marmei mangayao khavai ngaphei kachāngwui tarik 30 eina tangda COVID-19 restrictions sorkarna tāmi kahai athishurda zatnara. Ngaleiwui apam tarākhali phākazang theisālala apam kaikhali zakshi fada leihaokida kala phanit phanao atam raoda angaret mazakshishang khavai Union Home Secretary Ajay Bhalla kala Ministry of Health and Family Welfare wui akhavabing ngasanlaga restrictions haivāphara kaji hi tākahaina. Ajakumwui NEET result shokmi khavai Supreme Court na mayāmi haira. National Testing Agency na kapo SC na mayāmida NEET 2021 result masāngla NTA wui website li shokhaora da hāngdalei. Exam chi September P tarik 12 thang thākahaina. Kala katamnao khaniwui OMR sheet eina test booklet chi khaon leihaowa da Bombay High Court da NEET 2021 wui result mashokmifala khani chili test thāluishit ngasaklaga saikorawui result shokmiriplu kaji NTA li hāngkasāna. Kha SC na kahāng athishurda katamnao khaniwui maram chi Diwali wui thili yangsangminaora, katamnao lakh lakhna ngaraida khalei result chi shokmihaora da tāhaira. National Testing Agency wui website nta.ac.in maningakha NEET wui portal neet.nta.nic.in nic.in li result chi shokmiki kachina. Pune li sāda khalei National Mountain Bike MTB National Championship li Manipur wui eina Tangkhulnao khanina sharuk khuikida vāzang haira. MTB National Championship chi achahon tarik 26 thang haophok kahaina kala tarik 30 eina tangda sāvāki kachina. Ukhrul District wui eina cyclist Adonis Tangbu eina Yursem A Chihui anina Chiko Adventures Team wui eina ngahān chili vākazangna da Ukhrul Times wui pao eina samkaphangna. Penao Adonis Tangbuna cross country under 23 light category li vāngahānra kala khangkhuinao Yursem A Chihuina downhill senior MTB mayarnaowui category li vāngahānki kachina. 18 MTB National Championship li vāzangki kachi Adonis Tangbu eina Yursem A Chihuili Manipur Mountain Bike Association na kapangkakhuina. Manipur wui eina MTB National Championship li vāzang khavai cyclist shini kathumna downhill category wui vang kala matina cross country wui vangda kapangkhuiya. Thuikahai tarik 20 eina thuilaga aja rāshungda Ngainga, Halang, Sirarakhong kala Teinem Khaung mati hiwui shimkhur shāmati hangchikoda matina health card mingchan chankhui haira chiya. BJP sarkarna kazāt khangahāli lan matinglākla lakh 5 kashungdawui aman shichinkhui kapai PM Health Card khami hi Chingai Kendra wui azingli samphang kharan shimkhurbingna samphangranu da BJP intending candidate retired IAS Ningam Chamroina ngarān khami mangā eina shimkhurbing china mingchan kakhui samkaphangna da hānga. PM Health Card hiwui kankhana kala chi kali kathāda samphangpaira kaji makathei shimkhurna chungkhamei ngasāda lei chiya. Kum khali sarkarwui arishangli kazāt ngahāda lan kachungkha tingki kaji chi health card hiwui mangā eina khalem eina ngahākhui kapai apong khuirā khami hi ramnaobingwui vang sokhami ngasāda lei da hānga. Aya ngazinwui report athishurda Ukhrul District li COVID positive mi phangā samphangluishit haira. COVID second wave kharā hili Ukhrul District li arui rāshungda COVID positive samphang kahai hi ayawui phangā chi zangda thingkha shāchishat hangphangā kashung haira chiya. Arishang eina COVID Care Center li ngahā kasā mi akhali aya discharge sāda aruirui Ukhrul District li COVID kakazā mi mashing 37 leida lei da DSO report na chitheimiya. Latluida ajawui khamataiya paobing. Ukhrul eina Imphal li catering service mikhavai TR Food Caterers officially launch sāhaira. 43 Phungyar AC BJP intending candidate Hopingson A Shimray official campaign aya Ramrei eina Lamlai Khunaoli vāshung haira. Thaiso full form pāshoklu wui khare literary meet aja haophokida leida lei. Literary meet chi aja ngathor pung 10li Ilong Shim Hungpungli kazipra. Ajawui pao hi eina ngachang haira, nganāda khalei nathum saikorali sokhamiya zimiksho ngasāserranu.